Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning, Jun shata 28 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Indo Myen Hpyen Gumshem dap kaw na hprawng gale mat nna, Nanta kaw dap shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Gumshem dap hpe KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni Jun 28 ya shani gasat padang dip zing la lu ai lam nga ai. Ndai Myen Hpyen Gumshem dap ni gaw Nanta mare kata na hpungki jawng kaw shara jahkrat nga ai ni rai nna, mare na chyawng htai hpungki hte mare masha ni hpe rim da ai hta, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni shang gasat nna, hkyem wai da lu sai lam na chye lu ai. Ndai Myen Hpyen Gumshem dap hpung ni hpe KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni kawn Jun 22 ya shani kaw nna htim gasat ai hta, Jun 28 ya shani gasat padang dip zing la lu sai re lam sagawn chye lu ai. Mung myit sin ni ga Chau Me hte Nawng Cho ginra ni hta ndai laman Myen Hpyen Gumshem dap kaw na, bungli bawm hte langlak kaba mare kata gap bang ai majaw, mung mare masha law law hkra hkala asak si sum ai lam nga ai hpe chye lu ai. Jun shata 27 ya shani hta mung, Chau Me mare kata Myen Hpyen Gumshem dap hte PDF hpyen hpung ni gasat gala byin ai hta, Myen Hpyen Gumshem dap kawn bungli jai lang nna, bawm jahkrat bun ai majaw, mung mare masha marai hkun jan asak si sum mat ai hte, nkau hkra hkala hkrum mat ai lam nga sai re hpe chye lu ai. Ya na zawn, hpyen majan a majaw asak si sum mat ai mung mare masha ni a moi mang hpe, ginra karum ningtum hpung ni kaw nna makoi mayang ai lam galaw sai rai nna, dai ginra na mung mare masha ni gaw Jun 28 ya shani, hkrit tsang ai majaw myu mare kaba ni hkan hprawng koi yen mat sai lam chye lu ai. Lai wa sai Jun 25 ya shani kawn hpang nhtawm, Myen Hpyen Gumshem dap shara jahkrat da ai, Tibaw Mahkrai, Mukuk, Nawng Cho hte Chau Me ginra hkan na dap shara ni hpe, ginra mung shawa makawp maga hpyen hpung PDF ni gasat zing madu da sai lam nga sai rai tim, Myen Hpyen Gumshem dap kawn gaw, nbungli hte mung shawa ni nga ai mare kata bawm jahkrat gasat ai lam ni a majaw, ya na zawn mung mare masha ni hkra machyi hkrum ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Waimaw grup yin na hpyen yen dabang ni hta nga ai mahkum kanu hte makaji ni a matu makawp maga tsi hte n-gun rawng malu masha ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, hpyen yen dabang lit nga salang ni tsun ai kawn chye lu ai. Ya aten mahkum kanu ni makawp maga tsi htu na aten du sai rai tim, makawp maga tsi n lu htu shi ai sha n-ga, n-gun rawng malu masha mari sha na matu gumhpraw n lu ai majaw, n lu mari sha ai lam, hpyen yen dabang kata nga ai mahkum kanu ni tsun ai kaw na chye lu ai. Labang mare, Hka Kum mare, N-gan mare hte Hkanam mare kaw nga ai hpyen yen dabang kata na mahkum kanu marai 40 jan nga ai rai nna, machyu jaw kanu marai mali nga ai re lam, dabang lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen dabang ni hta tsi jaw gawk ni nga ai rai tim, mahkum kanu hte machyu jaw ai kanu ni a matu tsi mawan hte n-gun rawng malu masha ni n law jaw ai majaw, na wa yang hkam kaja lam ni hta hkra machyi wa na hpe myit tsang nga ma ai re. Waimaw grup yin kaw lai wa sai Mat shata 7 ya shani kaw na KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem dap ni lapran gasat gala majan byin ai n jaw, dai ginra grup yin na mung mare masha ni gaw, dai ni du hkra hpyen koi yen nga ra ai re. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.